aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Dios mío, dijo aleluya. Wow, wow, está ocurriendo algo muy fuerte. Está diciendo gloria a Dios, muchachos. Está diciendo aleluya. Está diciendo aleluya. Dios mío, está ocurriendo algo. Di aleluya, di gloria a Dios. En el nombre de Jesús. Hermano, mantengan el micrófono silenciado para que pueda escuchar la multitud. Vamos, di gloria a Dios, aleluya. Ay, santo Dios. Hermano, ustedes están viendo esto, un muchacho que no podía hablar y está hablando diciendo aleluya. Di gloria, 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 gloria. Gloria dice. Wow, wow. Póngase en cámara ahí, por favor, el que está ahí. Yo creo que el milagro está ocurriendo ya. Dios mío, pero ¿qué es esto, Dios? Él no hablaba ni una palabra. No. Él no podía hablar nada.